Alor, ki manier, mo trouv twa bien pe asize, to pe koze. Ale, ki to remersie Bondie ki li'nn fer pou twa? Bien sir, mo remersie. Ale, rakonte ki. Tou sa leprev kot mo'nn pase la. Ki leprev to'nn pase? Seki mo'nn get kot mo'nn sorti, ki ti ariv twa? Toulouse, blesir. E blesir apre enn Enn dispit. Wi, wi, wi. E savedir to ti san konesans? Wi, san konesans. Wi, wi, wi. Ba, li pou touye. Ah bon? Ah bon, dakor. Ba, li pou touy mwa, me Wi, wi. Bon, Segner pa les mwa ale. Alelouya, amen, amen, mo frer. Hein, Bon, Segner pa les mwa ale. Inn prezerv twa, to pe koze, to rapel mwa, mo ti pe temwagne, e anmemtan, nou rekonesan anver tou lapolis, le personel medikal, tou se bann infirmie, bann maid, bann attendant, e tou le personel ki'nn get twa. Me to remersie Bondie. Wi, bien sir. Papa, nou remersie twa pou tou to gras, to bonte par Zezi Kris, to'nn sap lavi se zenn om, pou li an bonn sante, li an meyer sante plito, li kone, li konpran, li pa trouv to lakaz zordi. Mo pe ale zordi, e to papa, to mama, inn vinn sers twa. Wi, inn vinn sers mwa, wi. Se enn gras, se enn faver. Wi, bien sir. E remersie Bondie ki bon. Wi, donn twa lavi, donn twa zame to bliye kot li'nn protez twa. E osi, se Zezi ki'nn pran nou pese, nou maladi, to ena rekonesans. Li la avek twa. Bin, bien sir. Tou so bonte, e li pou kontign sa pou to lame, to lipie, hein? Tou se gras dan to lipie, dan to lame, pou to kapav deboute, marse. Nou kont lor so lagras, selwi ki'nn relev bann paralize, inn geri, hein? E Bondie beni twa ek so lape, so lagras. Wi, bien sir. E nou les lapolis fer so travay, lazistis, Normal. E bann mazistra, bann lazistis, lapolis, e bann ki fer move, bin, zot et pini par lazistis, me selwi ki fer dibien, be, rekonpanse. Wi, bien sir. E nou plas pou twa, to lavi, e mem bann seki blese, dan lame di Segner. Hein, so lagras, so bonte. Alor, pas enn bon moman ek lafami, anfin, lakaz, e touzour remersie Bondie. Normal, dir Bondie remersie, to fer enn lapriyer, dir Bondie mersi. Mersi, mersi boukou. Enn gran Bondie. Dakor, dakor. Apre, koze, koze. Enn gran Bondie, mo demann mersi tou sa bann dimoun ki'nn priye pou mwa osi. Ok, dakor. Ena boukou dimoun ki'nn priye. Wi, wi. E ena boukou lapriyer zot inn fer. Dakor. E tou seki inn get twa isi dan lopital, bann medsin, bann irzans, lapolis. Wi, mo demann zot mersi. To dir zot mersi boukou. Mersi boukou. Bann attendant, tou se le personel medikal. Tou le personel medikal. Nou rapel zot dan lapriyer. Bondie beni twa. Mersi. Hein, pas enn bon moman, gard sa sourir la touzour, pou ena ankor pli bon kiksoz. Wi, bien sir. Hein, e fer dibien touzour. Nou demann Bondie so proteksion, ki nou pa les nou osi anporte par tout sort de mal, hein, dan sa lemond la. E nou pe priye pou lezot. Nou pardonn bann lennmi, me nou les lazistis fer so travay. Wi. Hein? Ale, Bondie beni twa, mo frer. Hein, so lagras avek twa. Ok? Ok.